ia te au le avatele ma le whaaloalo e te tawai. Le nganga whaafitai ma le loto fia vivi ia e le tua. Te au whalo whaatuai lau whaasausonga le nei fo i tai a fau. Le sal nei, le so luas folo mati, i le lua afe luas folo ma le lua. Le pa ia e le tātou e kālesia, sua lau whainga luenga pa ia le tua mautou whatua. Whape fo i le lo lo le au whatu tua, e o lava i tātou walo ma whanau. E o tātou paanga masani lungo le nei alata, whaatalo whatu i le nganga whaaloalo. Wha loi loto langi matafi, o whalofa atu fo i o tātou matuatausi, i le mamalu i o tātou tamam tinama atutua. Ia, ai mai se fo i nisi o ngotia i whaatawhangase ngasi o le tino po o le mawhawhau. O nisi fo i o whea ngai ma whaanoanoanga, una o le motusia o mawhutanga ma mai pele ala i le vala au pa ia o le tātou matai. Wha ma lo loutou on sai ma loutou whatuatua, mai se o le whaalongolango pea i le tua. Wha malo sia ai pea i tātou ia sa uma, a o tātou whenga iai, ma toatu ngā o le ola nei. Ai o maia le au soe, sa i o tātou tāpua i atu i le atua. O te whaafitai i a Iova i aso umalava, e lea unoa o na vi inga i lo ngutu. E mita lo wanganga i a Iova, e whaalangolango i a ie ua puapua ngahina. O na latou fia ai lea. Na o sa ili atu i a Iova, o na tali mai ai lea o ia i a te au. Ma na lawe i na au ai mea umana o fefe ai. Na latou vava ai atu i a te ia, o na wha oli ina leo i latou, e le maa foi o latou mata, se i o tātou talo. Le atua pa i ae o le tonu ai mea umalava. Lolo o maia lo langi i le nei tai ao e ala i le fio i folo wanganga pa ia. Whaatonu folau i le ngā luenga a whaia nei. Whaatumuina o mātou loto ma mawhauwhaunga i lo wanganga pa ia. A o mātou o whaasifo atu i a te oi le nei tai ao. E ato ai se ngā luenga a whaia nei. Le urua i te talo lea e ala atu i a Jesu Keriso lea li le whaola. Amene. O le a tātou vi ia lea tua ilona vi inga o saunia mai mo i tātou. E le au whai pesia le e whai sa i pia.
le whaitawina o nisi o fionga pa ia le atua, ma o le tusi filfilia mo i tātou le nei tai au. Ia o la muli lava i le whaasino manga le tusi whaitawaso. A le asosia lau whaitau tusi pa ia o le lalolangi. O le whiangainga tuai o le amaua mai ai se whaitaunga mo i tātou le nei tai au. Mai le tusi o whaata oto o lana mata upe sifuru ma le lua. Tātou te whaitawina le whai upe lua sifuru ma le tolu. Whaangata mai luas fulu ma le valu, po le whai unga o le alama mata upu, whaata oto e luas e se fulu ma le lua, mata whaita wina e le whai upu e luas fulu ma le tolu, ia e whaangata e le whai unga, whai upu e luas e fulu ma le valu. Whaafonga maia o a fionga pa ia nei alo tātou utua. O le tangata ma fau na te ufi ilo na poto, a o loto o e vale lea e whala wa i tele lo lato valea. E manu ma lo lima o e fili ngā i ngā ruenga, a o lepa i e whaitau langa o ia. O le Atuatuvale i le loto o le tangata, o wha vai ai o ia, a o le upu lei, e wha oli nai. O le tangata ami o tonu, na te wha ali le ala i lana wō, a o le ala o e ami o le anga, e wha se sei nai i lato. E le tunua e le pai e lana manu sa tuli, a o le oloa tā ua tangata, e iai lea i le ua fili ngā i ngā nuenga. O le ala o le ami o tonu, o iai le ola, e le ai fo i sioti i ona mga ala. Ia wha manuia tele mai le atua, i le tātou whaitau ma whaalongolongo i lana fionga pa ia. Te wia i atua mau mailo na nganga e sanga whaalau tele, ma whaamala malama i o tātou maani tuna tunga. Ma i atua mau ia te ia alona vi inga, nei ma o atu lava i le whaamavau lava. Amene. La tātou te vivi i le atua i lona vi inga, wa saunia mai mo i tātou e le wha i sai whangatongo. See
O le ase i o tātou whaala talata I lumo o le atua e ala I le tātou te talo. Tātou wifo ma te talo I le atua, te talo le whawhitai. Lo mātou atua sili sili e se o le atua lava oe o le alofa muti muti vale umalava. O le atua na e whaia mea uma I lo mata I sau. O le poto ma le ata mai o la ua fio ua wha ai loa I au mea na whai I lau whaofoanga. Ua wha ai loa mai ai fo I lo mamalu ma lo sili sili ese, e le ai se tasi e tusa ma oe. O la ua fio na e whaia mea uma lava I lau whitalainga. Sa e whitalai o na iai lea o mea uma. Ko e sila sila atu I lau foafoanga na whai ua matango fia lava. Ona e whaia lea o le tangata, ma tuu I lau lalolangi na whai. Ma lau wha moe moe ma walunga, ina ia vivi ma tāpuai I a te oe e lea unoa. Ua whape nā o mātou langona I le nei fo I tai au. Ua mai whaatasi ai lau e ka le sia ma o tangata e tāpuai ma vivi I atu I a te oe le tua mai le taele o mātou wanganga. Al wha moe moe ina ia wha fo I atu le vi inga I a te oe le tua. Mātou te o atu ai le nei tai au e fola si atu I lumo le nofo ali I mamanu o la wafio. Le nofo ali I o lo lofa tu noa. E avatu ai le nganga whaafitai o le whaamanu ma le whane tanga I a te oe. E wāua te tau lava maono mea I a te I mātou o tangata whātuatua. O na mātou tāpua I atu ma vivi I a te oe le au noa. Tua na I le vai aso ua ma vai atu. Ma o na fo I whainga tā sa whenga iai ma lau whanau. Pe tai sa e lawe ina o mātou wola mai ia whainga tā uma. Ua mātou tūlau ele mai ai le nei tai au fau le atua. Whafau ina le malosi. E le ngata I o mātou tino. Au whape foi o mātou mawhau ma o mātou wanganga. Mātou o atu ai I o luma e avatu I a te oele vi inga e te tawai. Mātou whawhitai lo alofa whasoa mō lau whanau. Wa e whasoa mai le ola, wa e whasoa mai le malosi. Wa e whasoa mai foi ma ua. Mātou ta mau a inga I mea umalava. O mea alofa o le tino, o mea alofa o le mawhawhau. E mai se lava iau mea alofa o le anganga. Mātou whasotai atuai I a te oi le nei tai au. Ma o mātou leo e wha leo I nā tuai le anganga whawhitai. E ui lava ina o la matia o lo mātou ola I whaingatā o le nei lalolangi o mātou whiangai wha mai. Ai pei tai le atua o lo mātou langona pea. Lo pai mai ma lo leo leo ma lo pui puinga I a te I mātou. E iei fo inisi o mātou uso ua afia o lātou malosi ma le ola I wha mai. Pei ona pepesi. Ai mātou te whawhitaia la wafio. Ua toi whawhoisia lo lātou malosi. E whapena foi nai whana witi nai pepe ma nai whana witi le atua. A fia foi o lātou ola ma le malosi ni lei wha mai. E mātou te whawhitaia la wafio. O lo tali mai e tuso le tui nātu o I lātou I o a au alofa.
e ala ia mātou tālo sanga. Ia vi ia lava oe lo mātou tua. Mātou whawhitai fo'i lau fio o na ole nei awa noa tāua. Wala whai mai ai lo nuu mau tangata whātua. Tu whaatasi ai o mātou whaamoe moe vi ma tāpua i atu i ate oe nei tai au. Le atua oe o lena e a fio ifo. E te la vea i lo nu o Israelu mai le polonga i Aikopito. O whape nai na fo i la ua fio wa e fio ifo i a te i mātou. Wa e sila ifo i le pua ngā tio o tangata. Ma ua lo o mai lava lo langi. E te whaamalo lo ma e la vea i a te i mātou. Mātou whaafitai la ua fio i a so uma o na o le mauti noa o lo whitalai mai. Whaafitai lo whaamaoni a ua e fola. Ma ua e whatau nu. Whaafitai la wami o tonu. Wa whape naona e a fio i whaai e ala i le whātua tu o le tangata. E ta wami o tonu i nai o ia. Pe a whaia salamo ma whātua tua i le li o Iesu Keriso ma lona maliu. Mātou whawhetai le atua. I lau tau singa ma lau whoa i tonu a inga te itasi le mawhutanga mātua ma whanau. Wa whapena ai o na whaalau tele atu i mawhutanga wa mātou whaia. Ai mai se lava fo'i i le mawhutanga i tonu o lau e kālesia. Wa avea mawhutanga ma whaasili ngā malosi o mātou mawhau. A wa mātou whetu wha i tonu o ia mawhutanga. Ma wa mātou wha malosi ai. Ma wa iei taimi wa tawau i na mātou wha vai. Ai pei tai le tua. O loo e wha manatu mai pea i ai mātou o loo soi fua lau fio. O mea o mātou wa aia i le ola nei. O mea lava wa uma o na whetalaia mai e lau fiong pa ia. O mea ia e au ina o mātou wa ai ma mai tau. E le whaate ia ai le tangata whaatuatua. Ma le tangata tari tonu i lau tuspa ia. A wa avea fo i lea maala le tua. E mātou te alo e se ai mea leanga. A wa whapea lava o na tele mai o whao so songa i le lalolangi nei o po. Ma wa whaina ai loto ma fina ngalo o tangata. E mai se lava i tonu o le social media i le nei vai tau le atua. Wa avea ma awala. E whai ai le istangata i le istangata. Wa mātou whao ngā se ai lau mea lofa. A tonu lava o le loto ma le angang o le tangata whātuatua o loo i ai le awa noa e te fio tu mawai. Sili lava le atu. O le whawhitai e ala i ai e suke riso lo mātou o li i le whaola. Lena e filifilia o lo lava alo pele. Ina ia fio ifo i le lalolangi. Le ala lea o lo fio ifo, le lo ifo o lo langi le atua. E whaola ina le tangata pua ngatia i ang sala. Le tangata sa nofo i le polonga o le ang sala. A ua susulu mai lo malama tele mai le langi. E ala ia Iesu Keriso le malama. O ia au mai le whaola tanga mo le tangata. Pe a whai mātou te whātua i a te ia ma lona maliu. Mātou te lia le whaola tanga o ia saunia. O na taua mi o tonu ina lea o i mātou.
O le mātou wala lea I le ola e whaavavau, ma le oli moni o lau fio. E le ngata o le mātou oli ma le fia I le lalolangi nei. Aua mātou whaatalitali foi mo le oli e whaavavau I le langi. Ma lau lalolangi fou, ma lau langi fou. Pei ona vaaia e lau au na apostolo Ioane. Le atua ia tuma watu ia te oe lau lava vi inga. Nei ma se ia o le whaavavau lava. Amene. O se fi au whaaleanganga mo tātou I le nei tai au. O le a muli tai lava. I le au tū au mai mo I tātou e le tusi whaita waso. Pei ona whaasinoina mai e le tusi sa tātou whaita wina. O le whata oto, o le poto Solomona I loa na mata au pe sifuru ma le lua. A ua whaamanatu au tuina ai le whiau o le nei aso e whapea. Atuatuvale ma le loto. Anxiety and the heart. Just a little bit of an introduction into the book of Proverbs. It's all about wisdom. In our daily lives, we make thousands of decisions. Decisions we want to live well. We want to do what is right. We want to enjoy the blessings that come from living in God's ways. No, but there are times that there are specific circumstances in which we find it very difficult to know what to do. And it is even more difficult to know how to teach our children how to live wisely, how to be wise in their decision making. We find it very difficult sometimes to show them, because there are certain circumstances in life that come in our way. And the book of Proverbs teaches us how to be wise. It even shows us the way to be wise. It says, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. We fear the Lord. We honor the Lord. We show respect to the Lord. We live in the ways of the Lord. That's the beginning of wisdom. That is when wisdom comes to us. We let ourselves live in the fear of God. The wisdom of Proverbs reminds us to keep our priorities straight, to aspire to a person of character. We need to be wise. We need to be setting our priorities straight. We need to aspire to be a person of wisdom, to be a person of character. What does a wise person do? A wise person do? A wise person makes decisions based on what is right, not on what is attractive or convenient to him. There are many people who do and make decisions based on what is attractive to them, based on their convenience. But that is not the way of the wise. The way of the wise, a wise person, makes decisions based on what is right. The kind of person who avoids foolishness and practices the fear of the Lord. A wise person is not a fool. A wise person fears the Lord. Unless we're building our lives on the foundation of a reverent and trusting relationship with God, we will never find true wisdom.
Wisdom comes from fearing the Lord. We ask Him to teach us wisdom. The book of Proverbs teaches us that there are two ways: the way of the wise and the way of the fool. But there is only one way that we should choose. We should choose the way of wisdom, not the way of the fool, not the foolish ways, because the way of the fools leads to destruction. Wisdom is the foundation of a godly life. And the book of Proverbs also teaches us that we should show wisdom in our daily lives, in the way we speak and the way we interact with other people. People will judge you based on what you say and the way you interact with other people. In our passage, we come in contact with some opposing themes. And the function of those opposing themes is to convey to us the difference between wisdom and foolishness, the difference between good and evil, the difference between the love of learning and the hatred of rebuke, the difference between wickedness and righteousness, and many other comparisons we find in this book and in the passage that we read. Central to our message for this morning is the consequence of anxiety. And the consequence of anxiety, it weighs down the heart. Anxiety and the heart. That is the theme for this morning. And anxiety weighs down the heart. That's the relationship between anxiety and the heart. In other words, anxiety is not good for the heart. Here, the heart is our inner person. It is the spiritual side of the person. But of course, anxiety has a direct impact on our physical hearts, the hearts that pumps the blood. It has a direct impact on our physical body. So anxiety is not good for our inner person, and it's not good for our physical bodies. Anxiety or worry has a negative connotation. It shows the person's lack of faith in God. Whenever we worry, whenever we have anxiety, it means and it shows that we lack faith in God. Faith is what pleases God. But if we lack faith, God is not pleased with us. Many times in the Bible, Jesus says, stop worrying. Cast your burdens unto me. Ole manatu Atuatuvale tai aulne. Ole Atuatuvale male loto. Ole Atuatuvale male loto, ole so'otanga, ole mele, ole popole, ole Atuatuvale mo tatou loto. Ele ngata foi la o tatou loto. Ai ele so'otanga te le lava fa'alitino, ole meni, ole popole male Atuatuvale male malosio o tatou tino, malo tatou soifua maloloina. Ole nau ta'i e maua le iloa ma le poto, ole mamanu le o le soifua sa ili o le tangata ola. E tūlanga ese a le tangata ma isi mea ola o le whaafanga a le atua se tulo. E tūlanga ese lo na mawhauwhau. E tūlanga ese fo'ilo na iloa po o lona tamai. Ele leile ata mai po ole malamalama awa le matafa yoilea ale malamalama. Tātou te iloa ai mea le lei ma mea tāua ma mea moni. Ai peitai, e sili atu o ne tāua le poto. A wao le poto e mawhai ai le tangata o na whao ngā ina te tau le malamalama.
mo na o mea lelei ma mea tā ua ili soifuanga o le tangata. Po le alava la se tele o le malamalama po se iloa tātou te maua, e le aisona tā ua, pe a fai e leo i aise poto. O lona winga, o se mea tā ua le iloa o na whaavasenga lelei ma le leanga, le mea tonu ma le mea sase, le mea te tau o na fai ma le mea le te tau o na fai. Ana ngā nuenga le ala poto e fai. Na te whaavasenga le malamalama le ua e maua, ina ia whaavasenga e fai ai na a mea lelei, ai le fai a mea leanga. O Solomon, o le tangata na sili lona poto na soifua mai le lalo lang. Whape whiao na o tātou iloa, o le atua lama na whetalai. E le ai sesi na mua ma muli mai ia te oe, e sili atu lona poto na ilo e Solomon. Wa ia wha mea alofa mai e Solomon le poto ia i tātou e ala ia na whaata oto. Wa tusia le tusia o whaata oto. E le ngata i lea, o le poto o ia whaasala lau mai e ala i le tusio o whailaunga. Whapea foi ma le tusio le pesa Solomona. O le tusio i opu le isi tosi ua ta ua le tuspa ia e ta ua le tusio le poto. Whaasafia e le nganga o le atua Solomona e tusia ma tuina mai ia i tātou ni ta i ala o ngā mo le soifuanga o le tangata i aso uma. E ainga le leile talitonunga o tangata whenua o Aotearoa i New Zealand nei. Ma talitonunga o tangata Samoa. Talitonu le Samoa i aile tāwhatolu o lona soifuanga. O le tangata ma lona atua ma lona lau ele o lona tofi lea. O mea nei e tolu, e iailo latou vāwhea ngai, e ta ua o le vāta puia. Mua, o le vāwhea ngai o le tangata ma le atua. O le vāwhea ngai o le tangata ma le atua, e iai o na tapu, e iai o na sā. O tapu ma sā ia, e ta pui ai le vāwhea ngai o le tangata ma lona atua na whaia oia. O le mawhaanga le ai ta ua ai o le vāta puia. Sa iai tapu ma sā o le vā whawhea ngainga le atua malona nua Israel. A whai sa e maua mai le launga o le aso sā na te nei. Leana ta lepe ia Israelu le isi tapu o le whea ngainga lea. A meil tu la fono, a wane e whai mo oe ni e tua ese i o lum. A o leana lato nga osi le ta mai povi auro ma ifo iai, ma osi taulanga iai, ua lato ta lepe le sā. Ua lato ta lepe le tapu. Na au mai e le atua, ia te i lato. E wha foe ai le whea ngainga le atua malona nua Israel. Tu la fono e se fulu. Olo o tumu i tapu ma sā. O le whea ngainga le atua male tangata, ma le whea ngainga le istangata i le istangata. Tu la fono mua e o ilo na wha. O tapu ia wa au mai e le atua e tapui ai, le vāta pui o le tangata ma le atua. O tu la fono e lima e o le sefulu, o tapu ia e tapui ai le vāta puia, o le tangata i le istangata. Le foi wa tātou muli ai le taimil nei. Nei foi vai tau o le soifuanga. E wha foi ai le tātou vai le ngata o le tātou vai whea ngai ma le atua. A le vāta puia o le istangata i le istangata. Lua. O le vāwhea ngai o le tangata ma lona lau ele. O lona lau ele o lona tofi lea mai le atua. O ana mea sina. Na tu wha solo ina mai ana mua i mātua mau ngā tupulanga ua mawai. E iai foi tapu masai ta pui ei le vāwhea ngai o le tangata malona lau ele. E te tau ona tausi le lei le tangata le lau ele o lona tofi mai le tua. Sa iai foi tapu masai na ta pui ei le vāta pui o Israelu malona lau ele. O ia tapu na whaatonu ina uma mai le tua. Wa uta ua vāta pui ese.
A wā o wāwhea ngai o loo o ngā titonu ngā le mū iai, whautuanga, ma tima inga o loo mo moli mai whaata oto el poto o Solomona. Mō le whaafoe ina o le tātou soifuanga i aso o le vata puia ma le atua, o le wāwhea ngai o le tangata malona si o manga. A o le vātausi foi o ia maisi o na uso a tangata. A tātou whaama senga le ale tusi o whaata oto. O vata puia ia tolu o loo mata te tele iai, le autu o le tusi nei, o le poto, wisdom. O le poto na te whaafoe, ma whaatonu wholau le wāwhea ngai maanga wheso o tai o le tangata i tonu o na vata puia. O le poto e whaawheao ia te oe ao e anga atu e tausi o vata puia. O le poto e teita ina le tangata soifua ina ia o lami o tonu i so se sio manga o lona o langa. I te tonu o lona ainga, i te tonu o lana ngā luenga, i te tonu o lana aonga, whaapea fo i te tonu o lana e kālesia. O le poto la, o le mea lofa le atua e ta pui ma ta pu e ai, le o langa o le tangata i te tonu o lona sio manga. E amata ale tusi le nei le whaapea mai o Solomona o le matau i le atua, o le amatanga le o le poto, ai ino tangata vade lea i le poto ma le ao ina. Ia ona wha solo loa leo le lisi umi lava a Solomona. Se i tala maila na ato pona o loo tumu i tima i ngā o ngā. Se i tapa sai na ai le soi fu o le tangata i te tonu o vata puia e peo na ta ua lunga. Ma le winga leo le upu whaata oto. E sauma le upu e peru o lona winga o le pūlea ina. E tā ua la whaata oto nei mo le pūlea ina le lei o le soifuanga o le tangata ola. On ta upuna e sifun ma le lua lea sa whaita wina i le tai au nei. O loo wha o ngā ina e le whai whaata oto ni wha upunga tuu wha whiangai. E mo moli mai aile e se senga o le poto ma le valea. Mo moli mai aile e se senga o le lei ma le leanga. Le se senga o le fia i le ao ina ma le ino i le ao inga. Le se senga o le amio leanga ma le amio tonu. O le se senga o le ava amio le lei ma le ava fa aluma ina. Le se senga o manatu amio tonu ma fautuanga leanga. O le se senga o upu e amio leanga ma ngutu o e ua sao ala tau amio. O loo fai loa mai ai fo i le vi ia o le tangata poto ai inosia le loto ua fapio pi. E o a fo i mea olo le fofanga le atua o le fo i a tiai mai ai le fai fata oto. Fai mai e fa pele le tangata amio tonu i lana manu. A o tangata amio leanga e fia e sa wā i manu. O le au te lenga o fai upo es fulmal faa. O loo mo moli mai ai upu e tau tala i le tangata ma fua o na la ngutu. E loa le poto i le tangata e tau tala. E loa le poto i le whaafueina o le soi fua o le tangata. Fai upo es fulmal le lima o le o le lua es fulmal le fitu o le tusi sa fai tawina. O loo tatu wa ai fo inisi wha upunga tuu whaafea ngai. A o le fai upo muli ai lua es fulmal le vanu. O loo ta oto i le au te lenga o le neim ta upu fai mai fai upo e lua es fulmal le vanu. O le ala o le ami o tonu o iai le ola. E le ai fo i se oti i ona mga ala. Le ala o le ami o tonu o iai le ola. E le o fo i se oti mga ala e sa vali e il tangata ami o tonu. O lona winga. E le ai ase mea e o ngatasi ma le ami o tonu. A wā fo i o le isi leo winga o le etu. Wa au mai fo i e le etua ia i tātou le mafau faule lei. Wha senga ai le mea le lei ma le mea leanga. Wha senga ai le mea tau ana whai ma le mea le tau ana whai. Wha senga ai le mea ami o tonu ma le mea le ami o tonu. E o ala le whaupo e luas fulma le lima. O loo li lifa i aile manatu au tu o le so. O loo mo moli mai fo i senga ngana tu whawhia ngai. O le Atuatuvale i le loto le tangata wha vai ai o ia. A o le upu le lei e wha oli nai. O loo tu whawhia ngai ai le Atuatuvale ma le ori.
Se o tātou toi fo ia I lunga I le vātu pui o le tangata ma le tu. Wa o ina I tātou o le mata upul nei. Le mafua anga ia lai o na maua le tangata I le loto mafutia. O le Atuatuvale e maua I le tangata I le loto mafutia. Anxiety causes depression. Anxiety weighs down the heart. A o le ami o tonu, o le ki lea I le soifua le leo le tangata. O le ola masavali I le ami o tonu e le ngata o le fina ngalo leo le atua mo le tangata ai awala mai ai le tele o whaamanuyanga mo le soifuanga I aso umu. O le Atuatuvale la po le popole. O le ai leo se whaamoe moe ma se whaalango I le tua. O le isi leo tapu o le vātapui o le tangata ma le atua. O le Atuatuvale o le whailonga o le ai o se whaatuatua. O lo manino I le folosanga al tu stalo o tu sila au e peru whai mai a le ai foi se whaatuatua. O le fia mai o ia. E le tasi la pe lua ai mata fele mafuanga e ono maua ai tātou I le Atuatuvale pole mua. Atuatuvale ma popole ona o mai ma mafutianga o le tino. O le tangata ola, e iai le so o tanga o lona tino ma lona mafau. E ono whea ngai le loto ma le mafau mani a venga ma mafa, pe a fia le tino I mai. Mo oi se tūlanga ua matua wha vai ma fōlinga mai ai wale ai se wha moe. Ai pei tai. A whai e maua I le tangata mai se malosi wha le nganga. E ma whai ai ona ia te ena le tu inga wha o so songa lea o na mou lea o le Atuatuvale. Wha pea umale mea na o ia yopu. O ti ngā matui ma mawhatianga o lona tino na o ma langona I lona loto ma lona mawhau. Pe tai sa ia yopu se malosi wha le nganga. O lona wha tua lea o lo soifua lona atua. E o malilei al tusi o yopu o wha moe ma wha lango ma talitonu pea yopu o lo soifua lona atua. Na langona fo ia se te whano le ti a kono wha tua ma le a mi o tua. Ti ngā matui na o ia te ia ina ua whetongi o ia I maa ai le ioti. O ia ti ngā matui na ia I loa atu lona atua ma lona li o Yesu I keriso it's tonu o na popoanga. O yopu lama se te whano, sao la tau sia pea lo la vata puia ma le atua e ala I lo la whatu atua e le I malua nuaina. Ma whaanga lona nua e mawaili tangata I popole vale. Pe a whai tātou te au maia le mauti no le lumanai. E whai ma mea e popole ai I le taimil nei. O le malosi wa au maia le atua I le so e tau wamo ai lava le avenga o le so. Ta tia le avenga o atai au. E au mai fo I le atua le malosi ma le ola wa ngā luenga pa whi au o le aso I luma. Le tau o nā Atuatuvale fua le loto I fua fuanga o le asfo. O le fina ngalo vo I leo Yesu na ia whetalai manino ai. O le nei, a ua tau te popole I le aso atai au. A wai popole le aso atai au I ana lava mea. Sila fia le leia Yesu, le winga lea ma le mawhauwhaunga o le tangata. Lea na ia mua I au mai ai lava. I lana la unga I lunga o le maunga I le amatanga. O lana misiona I le ola, lalo langine. Wa ia sila fia le lei mawhauwhaunga ma langona o tangata. Lea na ia tatala lava lana misiona. I le whapea mai lana la unga I lunga o le maunga. O le nei, aua tau te popole I le aso atai au. A wai popole le aso atai au I ana lava mea. Al mafu angalona tolu e. Maua ili tangata I le loto Atuatuvale. Ma maua ili langona no fusala. Ono oni anga sala matu ia ua ia whai. E le ise a venga e sili atu lona mamafa ma le onga
nei lo le whaanoa noa lo loto ona o nianga sala u whaia. Ma nino le lei tā vita i to ai ngala ngona. Whai mai aia. E le aise i tū o lo utino ua sao ona o lo utoa tā mai. E le aise file mui o uivi ona o uang sala. A wā ua o lava uang sala i lungo lo ulu. E peo se avenga mamafa ua mafa tia ai lava au. Ua e lo sia o manua. Ua luaele a lou ona o lo valea. Salamu e tolu sifuru malevalu tolu e o le lima. A wā i toi whaapea mai foi. Salamu e whaasifu. A wā ua si o mia a ui mea leanga e le ma whaitau lia. Ua maua mai a anga sala. O leo te le ma whai ai o na wa ai. Ua sili ia o na tele i o ula ulu. Ua matua whaavai vai ai lo loto. O le Atuatuvale ma le loto. O mai o le tino, o le popole mea o le lumanai, o le angasala, o nisi o mafuanga o ngaonga e whaatupu ina ai le Atuatuvale i le loto o le tangata. Le Atuatuvale o le whaapongai o whaanoanoanga. O se avenga mamafa, o le Atuatuvale fo i e tau whaatau waa ina ai le whaatuatua. O le matawhai oila lea whaatangata whaatuatua ina ia tineia le Atuatuvale. Ai hatia e le whaatuatua ina ia atili tapui ai le whaatapuia o le tangata ma le atua. Te itoe whaafonga le whaupo e luas fulmare le mai whaapea o le Atuatuvale i le loto le tangata ua whaavai vai ina ai o ia. Ai whai maile vaenga muli o le whai upulea. A o le upule lei e wha oli ina ai. Po le alava la le wha vai o le tangata ona o le Atuatuvale o lona loto. A o le upule lei na te maua ai le oli. Upule lei o upu wha malosi, o upu wha mawhanawhana, upu e ofo ina atu ai le pesosani, upu e wha oso fia ai le fia, upu o le poto. O upu le lei ma upu wha malosi ma upu wha mawhanawhana o upu ia e whai e le tangata poto. Ai le whai e se tangata valea me ia na olo na wha au popo le avenga mamafa i le Atuatuvale o le isi tangata. O se tangata wa Atuatuvale lo na loto ona o sona ngase tu ngā. E wha oli ina lo na loto mawhatia. E ala i le mauti noa o le alofa wha malo lo a ao le tua. O se tasi foi wa wha vai ona o sanang sala matu ia. O le a wha oli ina lo na loto e ala i le fola ina atu o le alofa wha ngalo le tua. Pe a whai e sala mo ma fulitua ia nang sala. O le upu le lei e wha malo si au. Le upu e suama lia i le loto. O le upu e si itia ai le loto o nuti mamoia. O la tavita. Ia e tu ina atu ia Iova o mea e te popole ai. O ia lava na te tausia oe. Na te le tu ua e whaavavau le a mi o tonu. Ia whaanga e tia. E le ngata i lea ua ia tae whaapea mai fo i salamo e tolus fulmal whaa. Ua lata mai Iova ie ua lota mamomo. Ua ia whaaola foi ie ua lota nuti mamoia. A o la Paulo i le kale sia i Filipi. Aua nei popole o tou i se mea tasi. A ia whaailo atu o tou manao i mea umalava i le atua, i le tatalo, ma le whaatong, ma le whaafitai. A o la Peteru. Ia tui na atu ia te ia mea uma tou te popole ai. A wa o lo manatu mai o ia. E ia te utou. A o la Yesu. O le mele au te whai atu ai ia te utou. Auana i utou popole i utou ola. I mea tou te ai ma mea tou te inu ai. Po o utou tino i mea tou te ofu ai. O ai ea se o utou na te mawhaia
I lona popole o na whaateleina, le umi o lona ola I se angatasi. A wā o mea ia ua sa I lia inu ese. A wā ua sila fia e lo outou ta mā o ili langi e o ngā ia mea ia te outou. A whai mai Yesu, a I outou mua I sa ili le mā lo le tua malana mi o tonu. Wha au popo ina atua ilea o ia mea ia te outou. Mata te tele le saunuanga ma le fitalainga a Yesu le mea le o ta ua le poto. O le tangata poto e le maua le popole vale a wana te mua I sa ili le malo le atua malana ami o tonu. Mai leo Yesu o te tuina atu ia te outou le manuia. O loo manuia o te avatu wai ia te outou. O te le avatu ia te outou whaapei o na avatu e le lanolang. Aua le Atuatuvale o outou loto. Aua foi tau te matata. O Yesu ke risalama. Na fio mai le lanolangi na te tau ave o tātou ti ngā, mana tau ave o tātou whanonoa. Ona ti ngā matui tui le sa tauro, na ia sauni ai le whaola tanga. Fofoi na ai o tātou atu valenga O lana feta lainga manino, o outou o e ti ngā ina ma mawhatia I avenga. O au foi e malo lo ai outou. I outou a moina la uamo, ma I outou wha o mai I atea. A wā o ngā ule anga malu ma le loto maulano. Na maua le outou o le malo longa mo outou ngā. A wai avenga o fia la uamo, o la ua venga foi e mai. Le au soe, la fuai a Yesu o tātou popolenga Atuatuvale E mauti noa lon tali mai, I o tātou mawhatianga. E ala I tātou whātuatua. Ia te ia lona vi inga e whaavavau. Amene. Si o tātou te talo. Le atua pa I ae. Le atua alofa lava la ua fia o le na lolo uifo lo langi. Na te au maia I a te I mātou le whaolatanga. O e au mai a te I mātou le mauti noa e te langa le muina o mātou Atuatuvale Ma o mātou popolenga E tau lava ina mātou sa ili atu I a te oe ala I le whātuatua. Pei ta I le atua ua le whapena ina o mātou tangata I aso A wawa iei teimi o mātou maua I lava I le popole vale. Maua avea ma whaafatiata mai o mātou loto. Wa avea foi ma whaatupu mai o mātou tino. A wā ua ngalo nimo I a te I mātou o na mātou whalango lango atu I a te oe le atua. Mai se ai le nei vai tau, whea ngai I le lalolangi ma le nei wha mai. Langona ai le popole vale I o mātou tangata. Ai ai taimi e mātou e wha manatu mai ai I a te I mātou lou sili ese le atua. O na mātou toeno nofo lea ma whapea le atuae se I e wha maa ngalo mai lo mātou whātuatua I titi. E whapea nao nao atu lau whanau I o luma I le nei tai au. Si o mātou sa ili atu I a te oe le atua I lau whaamanga longa. Se I e whaamanga alo mai lo mātou le taliton. Whaamanga alo mai lo mātou salo vale. A wawa mātou vaia le fotua I mai o whaingatā o le nei ola. Wa avea maala E popole ai le lalolangi. Ai a mātou whātuatua I a te oe lo mātou matai. O whaingatā ma puapua ngā o le olanga nei. O se ngalu lava E whaafua ai le whati. Le atu wae,
Se e susulu mai lo malama au mai le poto i o mātou loto, ina ia avesea ai lo mātou popole vale. Ma wa avea ma whaafati ata mai o le soifua le lei o le tangata. Mauti noa ua e au mai, awa mātou māsalo salo pea. Wa vai la mātou whaitau i lau tuspa ia. Wa vai lo mātou mafuta atu i ate oe. Wa whapena ai o na vai o mātou loto. Awa mātou whaatonga i ate oe. Se e au mai lo malosi. Se e au mai ma whaamanatu mai au upu o lau fionga pa ia e wha oli na ai o mātou loto. A wā ua popole vale lava o mātou loto i aso umu. Mātou talo, te whaamangalo mai i mātou a wā ua le aise poto i a te i mātou i nisi o taimi. Wa mātou le ofo i nātu fo i upu e wha oli na ai isi tangata. A wa avea i mātou e wha au popo i atuatuvalenga o lātou loto. Le atu wai, wa mātou lei loa i nisi o taimi. O na whawa senga le lei ma le leanga. Wa mātou lei loa foi o na whawa senga le ami o tonu ma le ami o le lei ma le ami o sao. A wā ua whai mai le lalolangi o mea le lei o mea ia le anga. A o mea le anga o mea ia ua le lei. Wa se seo na tu whawa senga i le lalolangi nei. Le poto o la ua fio. A wa tasi le va aia le lalolangi. E au pea o na whaama nino. E au pea o na whaama lie o lato manaonga. Ai se e o na sai ma whaapale pale mai le tua. Ma ia e toi whaama natu mai lava ia e mātou. O lawa fio o lo soi fua pea. Ia mātou la fwa i atu o mātou popo lenga i ate oe. O umona e au mai le ala fua e whaatonu whalau ai le soi fua le leo le tangata. A ua manatu lava le tangata ia o ia te ia le poto ma le malamalama. E mawhai ai ona ia ola na o ia e au noa malau fio. Mātou tali tonu i le whaoletanga na saunia e lau fio i e suke riso. Ina ia fufulu e se ina ai ang sala le lalolang. O i lātou o e o whātua tua matalia lau fio. Awa mātou o atu i le nganga wha mau lalo lava i le neitai ao le atu ai. Wa mātou tu ina atu i lau fio le saunga le mū o tangata. Alo whangia si o mātou o tunu o Samoa ua whapea. Ia o nā a fia i whamai. Wa tupu tele ma whaatupu la ia i lātou o e ua a fia. Mātou te talo se ia e whaamalo lo ina i lātou. Alo whangia le whainga malo, pāle mia ma le kāpeneta, whapea fo i le pāle mene, ia ma le atunu o atoa. E fuafuanga o lo whai, ina ia whaamana ina e lawa fio, i uai se manuia ma le file mua lau whanau. Taina ne fo i o le whainga maloa New Zealand nei te mai tai pāle mia malana kāpeneta. Le pāle mene, whainga maloa, ina ia fiso soani a i lātou ma fuafuanga uma. Mātou te whaamoe moe i a te oe le atua. O i a te oe lava le poto ma le ata mai ma le pule. E te avatu i a te i lātou. Mātou te talo whaapitoa lava le atua i le nei tai au. Wa iaia mātou whana witi o nai pepe fō. Wa whape nao nā fia o lātou ola malolo ina i le nei whamai. Taina ne fōi o nai ta māma tina mātutua. Le atuai pa i atua o ao i ate i lātou.
Wha malolo ma toe wha foi lo lātou malosi. I lātou foi ma ainga o i lātou o e wa mali liu. Se i wha mawhana atu o wa ao i a te i lātou. A wai mai la wa fio le atua. E te au mai a te i mātou le mautinoa. Ave e sei na ailo mātou pole vale ma Atuvalenga. Wa ia mātou whātua tua i la wa fio. La foa i atu i a te oe. Au mai a te i mātou le loto tele. Mātou te atua i a te oe. E tu ua wala o lo mātou whao ngaina. E tu ua ala o lo mātou sāma vali ai. Ia mātou o atu tasi ma wha moe moe i a te oe mou a alofa. Fo i ai wha whita auli o. Alofa ngia lau e kālesia mana ngā luenga tā lai le so. Po alawa a wala o lo mamoli ai lau whi au. Le atu wae se i e wha manaina. Alofa ngia lau fio o mātou ainga lotu uma. So soani lau fio i fuafuanga uma. Nei foi vai as fo e mātou amatalia. Tātou ia ma lau fio le atua i toenga o le nei aso ma whaamoe moenga uma. Mātou tui nā atuai i lau fio o mātou tangata uma. Le atuai o le nā le tatalo. Nisi o mana onga i o mātou tangata. Wha ato toi na mai a lau fio. Wa mātou te talo e alatu ia Jesu Keliso le li le whaola. Amen. Tātou whai u le sauninga nei, i le viinga o saunia mai mo i tātou. E le au whai pese tu whatasia le kale siawa.
nei, o le li lava iona le manuia, ia fo ina atu e ia le manuia ia te outou, e leo noa I mea umalava. Ia te outou umalava le alofa tu noa o le tātou wali o Iesu Keriso. Amen. Ia tātou whai u le tatalo. O le manuia lava, ma le file mua lawa fio le atua le tamā. Le alofa muti muti vale o le ali o Iesu Keriso o le ali I whaola. A o le mafutanga mwhawa vau ma lawa fio a ngang pa ia. Ia I lunga leo I mātou uma, ma lau whanau kerisiano uma I le lalonang. I le nei lava I tuaso, ma ata e au ma le lumanai. E o lava I le whawa vau lava. Amen. O le tātou Sauniga Lotu le nā I le nei tai au, le pa I ae o lau whaafonga, watuai mo mātou mo ngā lofa, I lau whaasausonga I le nei tai au ma le nei fo yaso, ina ia manuia mea oma I le awai mai o le tātou tai. Soifua mai a manuia.